Si parlamento ta haya ke mester ta tiende graad, kambie mi shon. Pero no bin skibie manera un shishi aki den. No trapa riba hende, insulta hende ku no ta politico di e forma ey aki den. E no ta husto. So bo no ke pa nan hacia ku bo, bo no ke pa nan hacia ku bo ruman, bo no ke pa nan hacia ku bo kasá. Echt vies, sa? Echt vies. No solamente pasobra nan tin ku skucha un sèt di rabo sushi tin ku insultá mi kada biaha, sèt di hende korupto ku ta insultá ami kada biaha. No! Nos tin un. Dòwer sa yama nan djaka. Nos tin un kasá di un parlamentario ki den kasi un hòbi pa bai dal mi yu. Sakrifisio. Mi yunan no tin bida mes mas na Aruba, pasobra tin un kinan ku su kasá ta kana ta dal mi yu una ke ayé. I awor pas probablemente ta fugitivo. Por ta e tin ku bisa su kasá bai entregá su mes. Òf stòp di papia mentira, pasobra esei ta hasi bo, sòri, un shishi. Si señora Mervin wak atras no ta gusta e palabra, splika mi kon otro mi ta yama un hende hòmber, grandi, skapá. Ku úniko kos ku ta hasi ta gaña riba mi henter ora. Si tin un otro nòmber p'e, señor presidente, bisa mi pasobra mi ta hus'é. I ai ora Mervin bai atras no ta. Anto ora un otro hende ta duna bo koek uit eigen deeg, e ora bo ta víktima, señor presidente. E úniko hende n'e e planeta aki mi ta kere ku no sa esei ta señor Mike Eman. Pasobra e ta para einan, e disko ta bai na chip, na on, i e ta kumsa ripití tur loke nos a tende ocho aña largu aki den, señor presidente. Señor presidente, mi insulta Mike Eman, mi ofende Mike Eman. El a insulta mi, el a insulta mi famia, anto como ke mi conteste? Cu un flor? No. La e contesta bek firme. Y e tin cu biba cune. Pasobra ora cu bo ta insulta hende, para wanta tambe. Ma bis'é caba e cosnan ki ta shisheria. Anto kico su colega bisa? Ay, bo a ofende nos pasobra bo a bisa shisheria. Kico otro mi tin cu yama e cos ki? E parlamentario Benny Zievinger, orguyo di avp numero 29, a bay mas leu. Pasobra el a kere cu departamento di gobierno tambe ta di dje. Tereno di gobierno. El a kere cu tur tereno di gobierno ta di dje y el a mete ey den. El a hinca man ey den, señor presidente. Tur cas ta nan cas. Y señor presidente, el a cuestiona mi integridad. Pero en contesta e pregunta como hacié. Ami a traha na diferente profesion mi tawata tin, mi a traha na diferente lugar prome cu mi a drenta den politica. Nunca mi a worde kita for di trabou, señor presidente. Cu orguyo y honor mi ta bisa esey. Semper mi a cumpli al pie de la letra. Unda cu mi a bay, mi a laga un bon legado atras. Señor Ryçond do Nascimento por bisa esey? Señor presidente, bo sa. E forma kon frakshon di avp ta mete ku privacy di hende, ta trapa riba privacy di hende, e ta hasi mi, ta hasi mi misselijk. Nan ta bira mi stoma. Nan ta sèt hende sin gevoel. Pero kiden nos no por papia di su kasá. Nos no por papia di kompania PricewaterhouseCoopers òf Grant Thornton, ku tin mi no sa kuantu miyones na kontrakt ku gobièrnu, señor presidente. Pero e sí por papia kinan, di mama, tata, yu, Spiritu Santu, di Evelyn Wever-Croes. Hipocresia mester caba, señor presidente. E mester caba. Nan a core den sala di parlamento tambe, no lubida. Pa wordo insulta. Anto pa ken, señor presidente? Pa parlamentario Benny Zievinger di avp. Of all people. Net ken, señor presidente? Ki men bo ta serio. Bo ta bin insulta e unico inversionista cu kere den Aruba di e magnitud kinanan claro door dik en dun. Piensa ladron. Que todos son de su condición. Net Benny Zievinger. Sospechoso pa corupcion. Sospechoso pa corupcion, pasobra en bes di goberna e pais aki pa yuda e pais bai padilanti, el a bai haci negoshi den tereno, negoshi den permiso. Anto e ta kere ke tin autoridad moral awe pa bin cuestiona? Claro, m'a tende un di su coleganan bisa, mi sa tabata ex minister di husticia nota bene, otro semi quasi jurist. Bisa ki den tur hende ku ta ku ta eligí aki den tin derecho di papia i tin derecho di kuestioná. Bo tin e derecho legal. Bo tin outoridat legal. Pero Benny Zievinger no tin outoridat moral pa kuestioná nos niun aki den, señor presidente, i ami ménos ku tur. Mira mas, awor si bo tin fam cruz den e partido ei, historia demostrá, señor presidente. Anto esei ta tristo, paso ku un. Ey man, por tin tanto rabia riba un cruz asina, en ta normal. Mester busca un ayudo psicológico.